Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe an, haray ko min Ilo Ba, Ilo et la diaspora africaine. Hannde ko jeudi 13 février 2025. Haray mi salmini on on fuu, mi lanndike si ɗon e jam, min miɗo e jam, jam mo Guinée on wondi on. Miɗo torono en jam e kisiyee e neweende kala ko waawɗen wonirde e nder aduna on. Haray miɗo weltanoo on kadi buy, machallah, duwaaji ɗin, machallah, haray yo Allah jaabi. Mi torike Allah, mi fattike Joomiraaɗo, yo Allah jaabinan en duwaaji ɗin. Yo Allah newnan en. Ƴi'en ko Lagine, kañum kadi hetti hoore muuɗum. Hara ko hettande haanunde nden tigi tigi. Allah yo Guinée en jon kañum kadi, Allah okko ɗum jam e kisiyee e neweende. Haray miɗo yaafinoo ko mi yaawaali jaabaade kon, message ji ɗin, appel ji ɗin, haray miɗo yaafinii buy, haray yandi wata gooto seytin. Musidɓe an, actualité oblige, leydi men ndin, ko ma waawen ardingol hakkil, waawen anndude vraiment hannde hiɗen duwa jonnindirde juuɗe. En fow meɗen. Si mi inni non en fow meɗen, mi watta ɗon surtout enen yaltuɓe ɓe. Hannde en yi'ii jooɗiiɓe ko leydi men ndin, e nder leydi Lagine ndin, buy no ton ɓe hiɓe fanki, ɓe wonanaa ko ko woni e waɗde. Hannde buy no ton soyintinaama jokki. Woɓɓe goo no jokki, mais kono hara ɓe wonanaa, mais hara ɓe jokki. Fii feere alaa. Haray non, miɗo toroo kala yewtaynooɗo e o réseaux sociaux fii no Lagine ɓantora, hara naa fii intérêt personnel. Yewtaynooɗo fii l'intérêt général, hara no anndi naa fii intérêt mum kañum. Miɗo toroo on tigi, yo on tigi immo, wata on tigi décourage, yo on tigi immo daro. Hewtii ko yewten non seulement fii Lagine, mais ko yewten fii Afrique fow. Parce que hewtii ko ɓiɓɓe africain ɓe ɓen ardina hakkil, jonnindira juuɗe, fii no Afrique yaltira e ka hersa ko jooɗiɗen hannde e nder aduna on. Musidɓe an, so on yi'ii hannde no wonɗen waɗireede nii e nder leydi men ndin Gine, ko nii kadi waɗiraɗen e nder Afrique on, frontière ji men ɗin, ko ɗum waɗi ɗen wondi en wonda. Ko ɗum waɗi hiɗen jogii hay CEDEAO, CEDEAO men on wonaa CEDEAO. C'est-à-dire, ko a immoto Gine, naata Gambi, a annday a iwii Gine, a naati Gambi. Hinaa e nder CEDEAO wonɗaa. A immoto Gine, ara Senegal, a annday a iwii Gine, a arii Senegal. Si a iwii Senegal, a arii Gine, a annday a iwii Senegal, a arii Gine. La même chose ko Côte d'Ivoire. Musidɓe an, ɗum ɗoo ko ɓenen ɓiɓɓe africain ɓe ɓen duwa daraade. On yi'ii kamɓe occidentaux ɓe ɓen, on yi'ii kamɓe no ɓe darorani leydi maɓɓe ndin, no ɓe darorani Europe maɓɓe on, no ɓe darorani États-Unis maɓɓe on. Hannde artugol Donald Trump ko pouvoir, o wiccanii africain on fof laawol ngol Afrique doit jokkude. Musidɓe an, ko il faut daranoɗen ardiiɓe men ɓen fii no heɓiren jam e kisiyee e neweende. Alla Joomiraaɗo on waɗanii en ngaluuji ɗin fow, ko ɗum Donald Trump wi'i en, ko ko annduɗen non. Kono si yehii han mo wi'ɗaa kañum ko intérêt mum tun jokki, hiɗaama, o darike o yewtiima goonga, ƴettu on goonga huutoraa. Taa ndaaru neɗɗo on, ndaaru goonga mo o yewtumaa on. Donald Trump innii ɗoo en yaltu e aduna on e wullugol hiɗen raɗaa e leyɗe jananiri. Haɗi daranoɗen ardiiɓe men ɓen, yeetoɗen ɓe yo ɓe gollan en, enen kadi no jooɗoren ko men. Si tawii non hawrii ardiiɓe men ɓen, ko ɓuri mawnude kon, ko ɗum ɗon ɓe ƴetti, ɓe watti ko poubelle. Maanaam, wano o prêtugol serment. On anndi prêtugol serment? Huɗo. Huɗora hay kaamiluure nden e Bible on, c'est-à-dire ɗii ko piiji ɗi duhaaka fijireede. Kala lanɗo fijirɗo ɗum ɗon, kala mo ardiiɗen fijirɗo ɗum ɗon, en duwaa mo tegude ko place makko. On ɗon, si hannde, ko mi woni en e yeetaade ɗoo kon, ko fii en ardin hakkil. Musiɓɓe an, si tawii jooni hawri, ko ko Dumbuya prêti serment, huɗii ko deftere, huɗii ko kaamilu. Si tawii yimɓe men ɓen immike, daranike mo ɗun ɗoo, haa ɗun ɗoo ɗen yiltindiraama, han tawi ko maa o wona candidat, maa gouvernement makko on fow wonta candidat, pay ɓe o huɗi, o tappi, o inni naa kanko, hinaa gouvernement transition on, hay gooto wonataa candidat. Musiɓɓe an, si tawii ɗun ɗon ƴettaama, wattitoyaama fenaande, ɓe wattii ko ɓe faalaa, haray hannde kadi en jiiɓii leydi men ndin. Mi anndaa duuɓi jelu, ko Alla woodani. Mais kono miɗo anndi tun haray en jiiɓii taw. Parce que kala si miijitee dey, goɗɗo luttataa e laamu. O laamoto haa ñannde goo o iway. So o iwii, si goɗɗo goo artoyii ɗon, tawi enen Gineyemɓe ɓen en daranino mo e hoore nden fenaande ɗon. O artoyɗo ɗon kadi ko honɗun o waɗoyta en, musiɓɓe am? Ardinen hakkil. On aroyoowo ɗon, ɓay tun o huɗino, o iwɗo ɗon huɗino kaamilu. O prêti serment, o yeeti jamaa Lagine on fop, o yeeti aduna Alla on fop, ko nii wonirta. O windi, o siiñi, o dartoyi, o waɗi ko o faalaa. Enen kellanɗen mo e hoore ɗun, jaɓanɗon mo e hoore ɗun. Awa artoyoowo on kadi, o waɗoyay en baaba ko oɗa waɗi kon. Parce que ko han on tigi jooɗoo ko jullere, so o ndaarii o tawi ɓe o joƴƴinɓe mo ko jullere ɓen, sutenuɓe mo ɗon ɓen, hinaa yimɓe ardinooɓe hakkil, hinaa yimɓe hiɗuɓe jam e kisiyee e neweende, o waɗay ko faalaa. Awa si tawii hino jokkaa fii wata ko ko CNRD eɓɓi joƴƴingol Lagine ɗoo wata laato, ko fii yo on anndu ko moƴƴanaa en, fii ñannde kamɓe ɓe iwi ko laamu, ko aroyta kon kadi moƴƴanaa en. Awa haray musiɓɓe an, en jiiɓii aduna men on, en jiiɓii aduna ɓiɓɓe men on, en jiiɓii aduna taaniraaɓe men ɓen. Accen wata en sincu sifa ndee fenaande ɗoo ko nder leydi meɗen. Ko Alla jonni en Lagine. Accee immoɗen dankoɗen Lagine. En alaa ɓuri Lagine. Wata en tewto miile aduna. Wata en tewto banndi. Wata en hulu han jiiɓen ngurndan ɓiɓɓe men, ngurndan taaniraaɓe men, ngurndan jaatiraaɓe men. Mi torike on, mi jeejii on, ardinen hakkil musiɓɓe an, immoɗen en fop. Yewtindiren. Mais kono, ardinen hakkil e ko ko Donald Trump yewti en enen Africain on fow. Hinaa Gine tun o yewti dey. Ko Afrik fop. Hannde non, ko honɗun waɗi toujours si ɗen yewta ɗoo fii Lagine? Ko parce que mo bee ko ko Alla windi ɗun ɗon, ko ɗon jeyi, ko ɗon wowlata. Sinaa ɗun hannde fii Afrik fop hino jari wowlugol. Ɓiɓɓe Afrik ɓen hannde ɓe ardinaa hakkil. Ko inneten no hetti Côte d'Ivoire e Sénégal. Moodi, sa yehi e ɗen leyɗe a ndaare tawa enen Afrik hiɗen jaasi. Nigeria ko inneteno no ko moteur Afrique de l'Ouest. Moodi, sen yehi Afrik en taway moodi hiɗen jaasi. Ngalu aduna Alla on fow, alaa ko Alla waɗi ɗun e nder aduna on ɓuri Afrik. Ko fii honɗun enen en waawataa ɓiɓɓe Afrik ɓen ardingol hakkil, waawen enen kadi wawgol wano aduna on? C'est-à-dire, enen hannde en duwanooka eɓɓindireede hay gooto e nder kontinanji ɗin. Ko enen duwanoo wonde le continent le plus correct. Le continent ko tawata ni jam e kisiyee e neweende, ko ɗon adori. Enen en hersataa ɗun. Enen ko honno waaweten 2025, 21e siècle? Démocratie sincanooma vers les années 80, fewndo Lansana Conté en ƴetti laamu. Hannde hiɗen yiltitorde ɓawre ɓawre. Hiɗen wakkili jooɗagol hiyen ko goonga wowlaa, tawa ɗun ɗon ɗen on tigi ko yo yaw waaloyo ko kaso. Hannde sen ndaari sifa Aliou Ba, sen ndaari sifa Foniké Menguè, Aliou, ɗuma Billo Ba, Habib Marouane, waytayɓe wano non, Ceerno Mamadou Ba Pita. Moodi, sen jooɗike en yi'ii sifa ɗun ɗoo ɗen no feƴƴude ko leydi men. En ndaarii enen tigi en anndii moodi, ko ko innaa yo waylite ɗoo. O Nde fenaande nde ɓe faalaa ƴettude ɗoo ɗen, ɓe watta e hoore goonga. Moodi, ɗun ɗon ɗen waawataa marsude. Si ɗun ɗon marsii, haray moƴƴanaa en, moƴƴanaa aroyooɓe ɓen. Awa accee mi tuubanii on, musiɓɓe an, ardinen hakkil, immoɗen en fow jonnindiren juuɗe, hara en jaɓaali ɗun ɗoo ɗen waaloo ko nder leydi meɗen. Sifa nde fenaande ɗoo. Ɗun ɗoo moƴƴanaa Gine, moƴƴanaa Afrik. Afrik no duwaa wakkilagol. Parce que si en jonnindirno juuɗe, en fow meɗen, ardiiɓe men ɓen ñoƴƴirtaano en nii. Kono hannde, anngal jonnindirgol en juuɗe ngol, c'est-à-dire miile ɗen, anngal yurmondiral ngal yehi haa tawi jooni mo bee ko intérêt mum ko woni e dogande. Haajaaka e ko nafata jamaa on. Haray fii intérêt personnel on, fii miile ɗen, wallinen ɗun to, ndaaren no walliren hoore meɗen. Ndaaren no walliren leydi men ndin. Ndaaren no walliren Afrik. Afrik no yurmi. Ndaaren leyɗe men ɗen fow. Hay nokku ko waawataa yahude, tawa hiɗa woni à l'aise en tant que Africain. Ndaaree ɗoo ɗen, Espagnol jo on o iway Espagne, o ara France ɗoo, o wuura à l'aise e hoore teddungal. Portugais jo on iway Portugal, o ara Genève, o wuura à l'aise. E enen, ko en ndaaraali tawɗen enen hiɗen hersini o aduna. Humanité on hannde, enen Africain on hiɗen hersini humanité on. Parce que banu Aadama ko Joomiraaɗo on inni yen teddine, o ɓuri teddinde e nder aduna on, e nder continentji ɗin fop, e monde mo créé on, ko enen jaasini fii banu Aadama. Ndaaree ɓe ɓe wi'eten heeferɓe ɗoo ɗen no teddiniri fii banu Aadama. Enen wi'aaɓe ko julɓe, hara ko enen jaasinta fii banu Aadama. Innen ko en julɓe. Ndaaree hannde ardiiɓe diinaaji ɗin fop, woni ko diina l'islam, woni ko diina catholique. Ndaaree ardiiɓe ɗun ɗoo ɓen fow e nder leyɗe Afrik ɗen. Ɓee ɗoo ɗen fop jaasinii hoore mun, jaasinii fii diina, c'est-à-dire ko majorité on. No woodi ton haray yimɓe ɓe waɗataa piiji goo. Sifa Imam Dicko. Sifa Imam Dicko, daranii ɗun goonga. Haa raɗaa ko leydi mun. Machallah. Mais kono sifa ɓen ɗon no fanɗi Afrik. Han ko honno Afrik moƴƴirta? Mo bee no ndaarande intérêt mun. Ko wi'mi on, so on yi'ii, min mi inni hay poste mi yiɗaa. C'est-à-dire ko fii tun intérêt personnel on yo mattu. Alaa yimɓe ɓe haalnal lan ɗoo ɗen, ko mi conseillaka ɗoo ɗen, fii yo mi ndaar no mi heɓira poste, ko structure ji UFDG, France ɗoo, ko hay coordination, hay ɗuma, hono antara ne, hay wongol coordinateur FNDC en France ɗoo, mi proposanano. Ko Souaré woni coordinateur on. Mais min mi proposano ado Souaré ƴettude. Min mi inni, min ko mi faala ko gollangol Lagine. Ko gollugol pour vraiment l'intérêt général. Poste on intéressaa lan. Musiɓɓe an, hannde, hinaa côté gooto, hinaa hay ardagol mojobere, hay association Timbi Madina, wano association Pottal Sonke International Nouvelle Vision. Miɗo tawa e créateur ɓe ɓen, kono ko mi coordinateur, tout simplement. Président amen on ko Modi Ousmane Windewi. C'est-à-dire, mi waawataa, na poste imminimmi. Ko immini lan ko pour l'intérêt général. Ko wonɗum waɗi si miɗo wiccude ɗum ɗo, ko fii yo jamaa on anndu, hinaa question de ardagol, hinaa question de position, hinaa question de intérêt personnel. C'est une question de l'intérêt général. Na kadi yo goɗɗo yoɓe. Min haa hannde, mi daranaaki fii Lagine ɗoo ɗen, maa fii UFDG, fii yo goɗɗo yoɓan. Au contraire, ko ko an kon mi ƴettata, mi dépensa fii no ɗum ɗon laatora. Musiɓɓe an, accen daranoɗen l'intérêt général. Ko ko Donald Trump yeetii en kon, enen Africain ɓe ɓen, ko il faut enen tigi ardinen hakkil, waawen daranagol ardiiɓe en ɓen. Hara en innaali ɓe mbaale. Kala ko ɓe waɗi hiihi, si ɓe jonni en saaku maaro waɗee. Enen en sikkude ko enen tun wuurata, heddiiɓe aroyooɓe ɓen kañum ko honno wuuriroyta? Hannde fewndo ɗoo ɗen ni, ko ko maamaaɓe men marunoo, Simandu. Hannde ɓee ɗoo ɗen ari ƴetti Pinka, ƴetti leydi ndin. Jooni hannde hiɓe taƴi, sadi ponji ɗin fof hiɓe taƴi ko communauté internationale. En heɓataa ballal hay nokku. Jooni ko kala ko heɓi Simandu ko ɓiɓɓe gan, sadi ko taaniraaɓe men ɓen duwanoo hay nafitorde. Jooni enen ko ɗum wonɗen ƴettude. Sadi en ƴetta, ko ɗum jooni enen hiɗen puusude, hiɗen sutenude yimɓe ɓe anndaa hay no ardortee. Hiɓe jiiɓude leydi ndin, hiɓe waɗa ko ɓe faalaa, hiɓe soodana yimɓe otooje, hiɓe jonna yimɓe mbuuɗi, ɓe moƴƴina, ɓe waɗa propagande. Ɗum ɗoo no hawnii. Tertoɗen ɗee miile, accen daranoɗen leydi men ndin, musiɓɓe am. Haray vraiment, miɗo faalaa ye ndaarito moƴƴa, duwaaɓe yewtude ɓen, wownooɓe yewtude ɓen, faalanaaɓe Lagine jam e kisi e neweende, hiɗanɓe Afrik ɓen, immee yandi, wallindiren, jonnindiren juuɗe, kono wata en ardin yimɓe ñoƴƴooɓe en, ɗeɗɗooɓe en, haɗooɓe en liberté. Maamaaɓe men ɓen doguno warti eti, yimɓe maayi fii en hettu liberté. En 2025, moodi hari démocratie fuɗɗike Lagine. Moodi hari yimɓe ɓen heɓi liberté d'expression. Moodi hari yimɓe ɓen hari alaa kay ɗeɗɗireede ni. Kono non, si tawii combat on en accii mo, en hettataa liberté mo faalaɗen on. Ko il faut continuen haa hendoɗen liberté. Si en hendaaki, enen ɓiɓɓe men hendoyoo. Ko maa waɗiren wano non, kono wata en innu en ronkii. Ɗum ronkataake. Ɗum ko haa heɓen. Parce que ko maa heɓoo. Ɗum ɗoo non ko Afrik fow. Hinaa Lagine tun. Haray, musiɓɓe an, message ɗin juuti, mi artoyay e muɗum largement, parce que ko maa jonnindiren juuɗe. Ko woni e feƴƴude kon Afrik e ko leydi meɗen labaaka. So ndaari hannde ko woni e feƴƴude wano Congo, so ndaari ko woni e feƴƴude e entourage men on ko CEDEAO ɗon, moodi ɗum ɗoo ɗen no hersini. Lagine kan ko annduɗen ɗon, moodi ɗum ɗoo no hersini. Awa haray enen, ina en wattu hoore men baaɗi. Ko en yimɓe, teddinen fii banu Aadama. Wata en accu yimɓe ardoo leydi, ɓe ƴetta banu Aadama, ɓe watta banu Aadama bareeru, ɓe watta banu Aadama baaɗi. Inen immoɗen, kellanen ɓen, weltanoɗen ɓen, innen ɓe ɗum ɗon ko yo kontin. Ɓe ƴetta fenaande, ɓe ƴetta goonga, ɓe watta fenaande. Ɓe ƴetta fenaande nden, ɓe waɗa dow goonga on. Enen kellanen ɓen ɗon. Wata en fijir serment, wata en fijir kaamiluure nden, wata en fijir diinaaji men ɗin. Je vous dis bonjour partout là où que vous soyez. Aujourd'hui encore, revenons à nos moutons. Actualité oblige. Donc là, je fais une réflexion aujourd'hui encore, en ce jeudi, concernant la situation de la Guinée et surtout celle de l'Afrique. Vraiment, depuis le retour de Donald Trump au pouvoir aux États-Unis, vraiment, j'ai eu beaucoup à réfléchir concernant la situation de l'Afrique. L'autre jour, quand j'ai entendu ce que Donald Trump disait aux Africains, au lieu de rester, au lieu de pleurer dans les pays d'autrui, rentrez chez vous et dites à vos gouvernants de bien gérer votre pays. Mais il a parfaitement raison. Vous avez tout. Dieu vous a donné des terres qui sont riches. Vous avez tout. Vous ne devez pas envier à quelqu'un parce que Dieu vous a donné tout. Mais pourquoi vous ne pouvez pas dire à vos leaders, à vos gouvernants, vous ne pouvez pas les exiger de gérer votre pays comme il le faut ? C'est-à-dire, il nous a dit la vérité. Chers compatriotes, chers Africains, il faut qu'on arrête, il faut qu'on arrête l'ethnocentrisme. Il faut qu'on arrête de se, comment dirais-je, de semer la haine ou la zizanie entre nous, les pays africains. Là, par exemple, si je prends le cas de la Guinée particulièrement. Aujourd'hui, en Guinée, nous avons une junte au pouvoir qui est venue. C'est-à-dire, eux-mêmes, ils ont rédigé des chartes que eux-mêmes, ils ont présentées c'est-à-dire à la force vive, à la société civile, au peuple guinéen. Et que tellement que c'était bien rédigé, l'opposition, tout le monde a accepté. Qu'est-ce qui s'est passé ? Ils ont prêté serment sur ça. Ils ont juré sur le Bible et le Coran. Ils ont signé les chartes. Et voilà maintenant, ils ne veulent pas respecter ces engagements. Mais moi, je dis, si un gouvernement prête serment, s'il jure sur le Coran et la Bible, devant les hommes et devant la communauté internationale et la CEDEAO, s'ils n'ont pas respecté ça, et que ce peuple-là soutient ces gens-là, où allons-nous ? C'est-à-dire, en ce moment, c'est nous qui ne voulons pas une bonne gouvernance. Nous, le peuple. C'est pour cela, j'interpelle tous les Guinéens et j'interpelle tous les Africains. Il ne faut pas qu'on accepte. Donnons-nous la main. Même aujourd'hui, s'il y a une faiblesse, s'il y a quelque chose d'avantageux dans d'autres pays et désavantageux dans certains pays, il faut qu'on se donne les mains. Comme le font les Européens, comme le font les Occidentaux. Regardez, par exemple, le Portugal, quand ils voulaient faire l'Union européenne, ils n'avaient pas toutes les conditions, mais ils les ont aidés pour que le Portugal soit au même niveau, pour qu'il puisse accéder à l'Union européenne, pour qu'il puisse accéder au territoire Schengen. C'est-à-dire, ils ont aidé, voilà, la Pologne. C'est Schengen. Un Polonais, il quitte en Pologne, il vient ici en France ou bien partout, en Italie, il peut aller en Allemagne, il peut aller partout. C'est parce que c'est l'Europe, c'est le Schengen. Ils se donnent les mains. Pourquoi nous, en Afrique, on dit par exemple la Côte d'Ivoire est mieux que la Guinée, la Côte d'Ivoire est mieux que la Gambie, la Côte d'Ivoire est mieux, le Sénégal est mieux que la Guinée, est mieux que le Mali, est mieux. Mais pourquoi on ne se donne pas les mains ? Pourquoi s'il y a du mieux en Côte d'Ivoire, pourquoi s'il y a du mieux au Sénégal, pourquoi cela ne peut pas transverser vers les autres frontières africaines ? Il faut qu'on se donne les mains. Ce que Donald Trump nous a dit, il a raison. Arrêtons de végéter dans le monde. Nous avons les meilleures terres. Nous avons les meilleurs pays dans ce monde. C'est Dieu qui nous a donné ça. Mais pourquoi nous, nous ne pouvons pas imposer à nos dirigeants de nous respecter en tant qu'êtres humains et de gérer nos pays et comme il le faut ? Mais le contraire que je vois, je vois que nous, nous soutenons l'injustice. Nous soutenons la dictature. Quand je prends le cas de la Guinée, c'est pitoyable. Je vois des Guinéens qui soutiennent un junte qui s'est imposé par des armes en tuant. Et maintenant, ils sont en train de dire, c'est-à-dire la liberté que les Guinéens avaient, ils l'ont plus. Aujourd'hui, ils n'ont même pas de médias. C'est-à-dire, il faut écouter la RTG, le média que le gouvernement a imposé. C'est-à-dire, quand tu parles, on te met en prison. Regardez Foniké Mengué, que tout le monde connaît. Habib Marwan, le journaliste. Billo Bah aussi. Regardez Aliou Bah, l'opposant que tout le monde connaissait, qui était sur la bonne voie, qui était en train vraiment d'éveiller les Guinéens, d'émerveiller le monde. Aujourd'hui, on l'a mis en prison tout simplement parce qu'il dit les choses comme elles sont. Il faut qu'on accepte, il faut qu'on se donne les mains, il faut qu'on arrête de soutenir l'injustice, il faut qu'on arrête de soutenir la dictature. Ce n'est pas bon pour nous et ce n'est pas bon pour nos enfants. Donc, si nos grands-parents ont lutté pour qu'on ait cette liberté, pour qu'on puisse vraiment avoir ce que nous devions avoir. Aujourd'hui, ils n'ont aucun projet, la junte en Guinée. C'est-à-dire, Simandou, qui était préservé par tous les gouvernements, que Alpha Condé avait tout fait pour récupérer. Et que encore, c'était pas encore exploité. Aujourd'hui, c'est la junte qui est illégitime, qui n'a aucune légitimité. C'est eux qui sont en train de vendre tout ce qui appartient à nos petits-fils. L'avenir de la Guinée, ils sont en train de la détruire aujourd'hui. Et malheureusement, il y a des Guinéens qui sont en train de soutenir cela. Ça, c'est pas bon pour nous. Si j'interpelle les Guinéens et les Africains, c'est pour qu'on sache que nous ne devons pas souffrir. Aujourd'hui, quand on voit la situation au Congo, quand on voit la situation dans tous les pays de l'Afrique, mais c'est honteux. Comment il n'y a aucun pays africain, c'est-à-dire qui peut s'égaler à un pays européen. Parce que tout simplement, c'est-à-dire, nous n'imposons pas la liberté. Nous n'imposons pas la justice. Nous n'imposons pas la sécurité. Parce qu'on ne se donne pas les mains. Il faut que l'Africain sache que l'Africain n'est pas né pour souffrir. Nous avons accepté de souffrir, alors que le bon Dieu nous a pas mis au monde pour souffrir. Pourquoi acceptons-nous qu'on prend un de nos compatriotes injustement et qu'on le met en prison et que nous, nous nous asseyons en soutenant cela ? Aujourd'hui, le cas d'Aliou Ba est très flagrant. Toute la Guinée devait se lever pour dire : libérez Aliou Ba. Le cas de Foniké Mengué, Billo Ba, c'est tous les Guinéens qui devaient se lever pour dire : rendez-nous les otages, parce que c'est vous qui les avez pris. Mais pourquoi nous sommes assis ? C'est parce que nous soutenons l'injustice. Ils se sont acharnés contre l'opposition. Aujourd'hui, l'opposition n'est même pas en Guinée. Sauf ceux qui sont là-bas, c'est des gens qui collaborent avec la majorité, c'est les gens qui collaborent avec la junte pour leurs intérêts personnels. Mais pourquoi tout ça ? Pourquoi nous soutenons tout ça ? Pourquoi nous acceptons tout ça ? Mes chers compatriotes, je reviendrai largement sur ça. L'heure est arrivée pour que l'Africain se réveille, pour que l'Africain se donne les mains. Nous ne pouvons pas, en tant que des pays soi-disant CEDEAO, tout ce qu'on avait fait, ça n'a pas marché. Tu ne pouvais pas quitter en Guinée, aller en Gambie, sans se rendre compte que tu traverses une frontière. La même chose au Sénégal, en Côte d'Ivoire, partout. Mais tu peux quitter du Portugal jusqu'en Allemagne sans qu'un policier ne t'arrête, sans savoir que tu as traversé la frontière. Ce qui te va faire savoir que tu as traversé une frontière, c'est les écritures. C'est quand tu quittes la Portugal, tu rentres en Espagne, déjà tu vois maintenant c'est écrit en espagnol. Là, tu te rends compte que tu as traversé la frontière. Tu traverses, tu arrives en France, tu vois maintenant c'est écrit en français, ce n'est plus en espagnol. Là, tu sens que tu as traversé une autre frontière. Tu continues vers la Belgique, tu vois encore, voilà, tu es rentré parce que tu vois que c'est écrit en français, mais c'est des villes de la Belgique. En Allemagne, tu continues, tu vois maintenant c'est écrit en allemand maintenant. Mais tout ça sans qu'un policier ne t'arrête. Mes chers compatriotes, nous sommes des êtres humains. Mais pourquoi nous, nous ne pouvons pas imposer à nos dirigeants que nous voulons cela ? Nous voulons le bien-être. Il faut que ça change. Je reviendrai très largement sur ça et j'interpelle tous les Africains de se lever et qu'on sensibilise nos compatriotes africains pour qu'on sache que il n'y a pas de bien-être en Afrique. Nous nous trompons nous-mêmes. Nous n'avons pas encore acquis le bien-être. Donc, il faut que le combat continue. Merci beaucoup. À bon entendeur, salut. Jam e kisiyee meɗen.